28 років, відділяє нас від 15 лютого 1989 року, дня виводу військ з Республіки Афганістан, та людська пам'ять зберігає кожну мить тієї страшної для нашого народу війни. 16 375 українців з честю і відвагою виконували свій військовий обов'язок. 3422 громадянина України не повернулись до рідних домівок, серед яких і 11 наших земляків, які не долюбили, не народили і не виховали дітей, пішли з життя молодими, залишивши незаживаючі рани в серцях батьків, дружин, наречених, друзів та бойових побратимів. Виконував свій військовий обов'язок в далекій мусульманській країні і наш легендарний Балтський автобат. Наш автобат по директиві Генштаба направлявся іменно з цілею виводу військ з Афганістану. Тобто ми їхали туди, наш автобат, планомірно, і ми виводили практично всі воїнські частини із Афганістану. Це був вивод із Гардез-Газні, Джалалабад, один наш взвод був на Паншері. Практически, не все, но очень многие воинские части выводил именно наш автомобильный батальон. Поэтому для нас это не было неожиданностью. Мы уже туда ехали целенаправленно, знали, что основная наша задача – подвоз боеприпасов и продовольствия, и также вывод войск из горячих точек. 28 лет прошло, уже многое подзабыто, но именно вот на таких встречах мы вспоминаем детали, мы много рассказываем друг другу, вспоминаем и возрождаем, собственно, поминутно все те наши моменты, ситуации житейские, которые произошли с нами в период нахождения в Афганистане. Что самое интересное, очень помнится пересечение границы, когда 204 единицы техники, представьте себе, колонна 204 единицы, ребята еще были молодые, хотя они уже прослужили, они по году службы у них были здесь, но когда мы пересекали границу, то волнение, все-таки это сказывалось, опыта еще вождения автомобиля в колонии было недостаточно, и первые 50 километров были для нас трудные. Трудные в том плане, что люди привыкали. Колонна 204 единицы, мы растянулись на 50 километров. Таких колонн по Афганистану в боевом режиме не ездит. Ездит обычно 25, максимум 30 автомобилей. А мы проходили колонны 204. Вот это запомнилось. Потом запомнилось первый обстрел колонны, когда мы уже, не доезжая 50 километров до Кабула, называлось населенный пункт Джабалю-Сарадж. И там первый раз нашу длинную махину, колонну обстреляли. Конечно, эти события, которые сейчас происходят, они не прошли мимо нас, потому что это ж наше. Именно в Черкассах у нас сильная афганская организация. Мы сразу же на это откликнулись. И на события, которые были на Майдане. Там была сформирована афганская рота. И многие наши ребята ходили в состав этой роты. И в дальнейшем, когда уже начались горячие события в АТО, многие наши афганцы пошли и воевать туда, и приехали туда в качестве волонтерских инструкторов, волонтерских движений и так дальше, и так дальше. Поэтому сейчас уже прошло 3 года этих событий, и у нас в городе, в Черкассе, идет процесс объединения. Атовцы увидели, что у нас есть организация, ничего выдумывать не надо. Мы уже знаем из проверенного опыта, как нужно отстаивать свои социальные права, как нужно разговаривать с властями, потому что не всегда есть понимание, и так дальше. Поэтому эта тема нам близка. І понятно, і ми передаємо цей опит, який приобрели. 15 лютого воїни-інтернаціоналісти Балщини вшановують пам'ять своїх бойових друзів покладанням червоних як кров гвоздик до пам'ятних обелісків. Салам!
плача. Вот мы встретились с тобой, салам, бача. Как поживаешь, дорогой? Дай мне, бача, свою колючую щеку. Дай я, бача, тебя покрепче обниму. Бача, бача. Дима, кондакар и герат. Дима, фальзапат и казни. Дима, хайратом и шиндан. Хто ж відповість, як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак? Упав юнак в Афганістані, 20-річний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна? Хто ж відповість за юні долі у крові викопаний стяг? Коли і як приспати болі в людських зневічених серцях? А може скажуть кладовища устами жалібних троян, чом 9 літ там юність нищив для нас чужий Афганістан? І пам'ять ожива вогнем пекучих ран, ніколи нам не забути тебе, Афганістан. Від імені мами, що не діждалась сина, від імені до часу посивілої дружини, від імені батька, що мовчки сумує, від імені сина того вже солдата. Благаю, кричу, війні вже повік не бувати. Доброго дня усім, кому небайдужий спомин про минулих героїв, бо пам'ятати загиблих – наш святий обов'язок. Згадати всіх, хто загинув у тій чужій війні, прийшли до пам'ятного знаку загиблим землякам, воїнам-афганцям, представники влади, учасники війни в Афганістані, військовослужбовці, мешканці міста різних поколінь. У круговерті сьогоднішніх нелегких буднів не забуваємо про святіше. Пам'ять потрібна не мертвим, пам'ять потрібна живим. Потрібна для того, щоб на вірності обов'язку виховувати молоде покоління. Слово для виступу надається заступнику Балтського міського голови Желіховський Валерій Анатолійович. Шановні земляки, дорогі гості, нам пощастило жити в надзвичайно гарній місцевості, унікальній своїми людьми, унікальній своїми подіями, унікальній своїми святими місцями. На такому місці ми зараз з вами і знаходимося, в меморіалі в честь загиблих воїнів-афганців. Ми вже звикли до традиції, коли саме 15 лютого балтяни, жителі сіл нашого району, гості, збираємося на меморіалі, щоб згадати поімена тих людей, які загинули під час афганської війни. Сьогоднішня подія відбувається по всій нашій країні. Сьогодні в всіх містах, селах нашої України вшановують пам'ять загиблих на афганській війні. Зустрічаються військові побратими. І завтра велика делегація Одещини, в складі якої будуть представники і нашого району, будуть в Києві зустрічатися своїми військовими побратимами та з керівництвом нашої держави. На жаль, втрати продовжуються, і чорна сторінка нашої української історії ще не перевернута. Я думаю, що всіх нас, у кожного з нас є свої особисті життєві мрії, але я думаю, що у всіх жителів України є одна надзвичайна спільна мрія – це встановлення миру на території нашої держави. Ми всі очікуємо, коли прийде наше 9 травня, українське. Я переконаний, що воно обов'язково прийде. Хочу побажати всім нам миру, побажати всім присутнім міцного здоров'я, а загиблим вічна пам'ять. Спасибі. Слово для виступу надається голову районної спілки ветеранів-інвалідів Афганістану Сидоренко Ігоря Миколайовича. 15 февраля, день чествования учасників бойових дій на території других государств отмечается 28-я годовщина вывода войск из Афганистана.
И в памяти людской зареглось уважение к воинам, проявивших мужество, стойкость, отвагу при выполнении солдатского долга. Война в Афганистане и другие зарубежные конфликты, которые мы, повинуясь воинской присяге, опалили наши лица, наши сердца, наши души. Пусть политики и политиканы сегодняшнего дня по-своему оценивают события той давности. Важно одно. Мы были и навсегда остаемся в памяти народными солдатами, выполнившими свой долг перед Родиной. Войны в зарубежных странах, а сейчас и в нашей родной стране, на востоке Украины, афганцы с честью выполняют свой воинский долг. В антитеррористической операции погибло более 100 участников войны в Афганистане. В этот день мы склоняем головы перед святой памятью павших боевых друзей. Воины-интернационалисты в сложной современной гражданской жизни со всеми ее трудностями, социальными, финансовыми, политическими потрясениями ценят плечо побратима, а семьи погибших ощущают надежную поддержку Союза ветеранов Афганистана. Нынешнему поколению есть с кого брать пример высокого духа и патриотизма. Поэтому вместе мы сила. Желаю лично вам, родственникам погибших, уважаемым боевым побратимам, вашим друзьям и близким крепкого здоровья, благополучия и согласия, счастливого будущего, а для осуществления всего этого мирного неба на многие-многие годы. Слава Украине! Героям слава! В далекому 1987 році автомобільний батальйон Балтського гарнізону був направлений виконувати свій інтернаціональний обов'язок на територію Республіки Афганістан. І сьогодні ми надаємо слово ветерану афганської війни коритному Анатолію Миколайовичу. Батальйон «Смірне», рівняння на знамя. Именно так этими словами начинаются все наши мероприятия, которые мы посвящаем памятным датам. Вот и сегодня традиционно, как и каждый год, 15 февраля, мы собрались здесь для того, чтобы почтить память погибших, отдать дань уважения семьям погибшим, встретиться с ветеранами, поговорить, повспоминать, как было там. Что такое для нас Афганистан? Как для людей в погонах, это прежде всего то, что мы выполнили свой воинский долг. Мы не нарушили присягу. Мы выполнили приказ Родины по защите ее интересов. Мы приобрели боевой дух, мы приобрели боевых друзей. Как это было? 28 лет назад в составе всей части, отдельный автомобильный батальон 1332 под командованием легендарного комбата Сдуна Алексея Семеновича совершил передислокацию по маршруту Балта-Кабул. Мы прибыли в место новой дислокации и исполнили свой интернациональный долг. К сожалению, и мы об этом сейчас говорим с горечью, 4 бойца не вернулось к мирной жизни. Я хочу назвать их имена. Это Алексей Вахнин, Гера Балалыкин, Антон Ротарь, Анатолий Мунтяну. Почтим их минутой молчания. Я рад, что нахожусь сегодня здесь. Балта для меня родная земля. Я приехал из Черкас. Приезжайте вы к нам на такие же мероприятия. Мы будем очень рады видеть вас, друзей, побратимов. Азара щиро і українською мовою. Бажаю міцного здоров'я, натхнення і всіляких гаразів. Слава Україні! Дорогою ціною розплачувались наші хлопці за інтернаціональний обов'язок. Ціною власного життя. Поставте скипку хліба на стакан, і голови схиліть скорботі вічні за тих, кого убив Афганістан, чиї він душі зранив і скалічив. О, Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати. Покладемо квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. І нехай цей пам'ятник завжди буде місцем, де нас об'єднує спільна молитва і вічна пам'ять про загиблих. Там за далекою уставе рік
покой, там, где покой только снится. Плачет земля о забытых судьбой и укрывает их лица. Там, где вершины упрятались ввысь, став неприступной стеной, детские сны точно в сказке сбылись и обернулись войной. Мы еще не пришли с войны, мы, наверное, не сможем вернуться. Мы не знаем дорогу назад, мы, наверное, боимся проснуться. Мы фантомы давно позабытых побед, мы поэты ненужных давно уже песен. Мы остались стоять в тех забытых полях, заблудившись в последних ненужных боях. Мы оставили там свои души, мы оставили там свои души. Навічно залишили в Афганістані, чесно виконуючи свій військовий обов'язок, молоді життя наші земляки. І скільки б не минуло років з того часу, серце матері щемить незагоєною раною за сином і сьогодні. Ми полегли опалене травою, і побігли скорі встали. Кожної матері син, я син хороший. Послушний. У мене був дуже хороший син. Його любили в школі, поважали. Він був для всіх, і для маленьких, і для дорослих. Він ніколи нікому вступав, що дуже хороший був син в мене. З самого початку він знав, що піде в Афганістан. Він знаєте, як мама і батько. Всі 2 роки ті плакали. А вставалось йому 2 місяці додому. Все. Ви їздили на спілку всіх матерів миру? Так, я їздила. Дуже мені подобалося, дуже внімательні були. Орден дали Олежику. Собрали нас мам всіх, і не тільки афганців, і атовців. Всі мами. Сказали, що общайтеся, не забувайте друг друга. Що нам всім слід пам'ятати для того, щоб такі події ніколи не повторилися, щоб матері не оплакували могили своїх молодих синів? Ну, щоб не було ні війни. Це саме головне, щоб матері ніколи не ходили на такі мероприятия, як це є. Брат мій Олександр Терлецький погиб у 1983 році. Брат, я любила його дуже, був покладистий, спокійний, урівновішений, відзивчивий, добрий. В той день, коли він погиб 10 июля, мені за кілька днів приснився сон, що... Нам принесли повестку, вот, и что погиб брат, что погиб сын, погиб мой брат. Но я в то время была не дома, я была в гостях у нашей тети. Я написала письмо маме, что вот приснился мне вот такой вот сон. А потом буквально через 2 недели нам действительно принесли повестку. Вот. И тогда позвонили, нам сказали, что и когда услышишь такое известие, равнодушным не можешь быть в любом случае. Мне тогда еще было 13 лет, я была подростком. Вот. Тогда ходили слухи, что очень многих забирали в плен, и что у нас, по-моему, в Перейме был тоже один погибший, не помню, как его зовут, к сожалению. А потом со временем узнали, что он вернулся. И я тогда в то время сама была ребенком, я писала письма в Министерство обороны, делала запросы, что вот мне кажется, что может быть он где-то в плену, где-то. Но тогда пришло нам письмо, ответ, что действительно он погиб. Вот. И задолго за день до его гибели он встречался с бригадой, с которым он служил. И Валентин Бригида – это тоже наш балтский воин-интернационалист. И он тогда тоже подтвердил, что действительно он погиб. Пускай это не наша родина была,
но мы выполняли боевую задачу, которую поставило наше правительство. Какое оно было на то время, не нам судить, а может и нам, не знаю. Мы с честью выполнили свой долг и сейчас выполняем, потому что мы солдаты, мы мужчины, которые обязаны всегда защищать свою родину. Независимо ни от каких политических взглядов, независимо от чего. Профессия наша, есть профессия врача, учителя, токарь, слесарь, у нас профессия солдат. Поэтому я думаю, что мы свою задачу, жизненный свой путь прошли не зря, выполнили свой долг. Я думаю, с честью, о чем говорит, что батальон вышел с Афганистана с минимальными потерями. Ценили солдатскую и офицерскую жизнь, старались, чтобы все вернулись домой к своим матерям. Главное, чтобы мир быстрее наступил на земле, чтобы люди вернулись к мирной жизни, к своим любимым матерям, к семьям своим, к детям. Вот это самая главная задача. И я скажу, что пока мы все вместе, нас никто не победит. Слава героям! Я хочу нашим ребятам с Балтской нашей земли, которые находятся сейчас в зоне АТО, хочу пожелать военного счастья, чтобы вернулись живыми домой, с живыми и здоровыми, чтобы их дождались родные и близкие, и чтобы быстрее на нашей многострадальной земле наступил мир. Сегодня 28-я годовщина вывода войск из Афганистана. Вот, сегодня собралось очень много людей, воинов афганцев, воинов-националистов, которые воевали в Афганистане. К нам приехали в гости афганцы, которые приняли участие в Афганистане с Украины, которые уходили в Афганистан с нашего автомобильного батальона в 87-м году и с честью в 88-м году вернулись. Правда, потеряли 4 человека, царство им небесное. Сегодня проводим ряд мероприятий, не только в один день, а помним, память это вечно. Проводим сейчас память и мужество в школах, турниры всевозможные, памяти войны в Афганистане, память погибших. В этом году планируем отремонтировать могилки, где нас похоронили погибшие в Афганистане, потому что многих уже родителей нету. Вот. Но вообще сегодня скажу, что сегодня было очень много людей. Спасибо всем, а всем балтянам, всей Украине, здоровья, мира, добра и только мира и благополучия. Вы прекрасно знаете, что сегодня, на сегодняшний день на Востоке погибло сегодня уже более 100 участников боевых действий в Афганистане. Они первые из первых поставили плечо, поделились своим умением, своим опытом, молодым. Ну, будем так говорить, молодым хлопцам, которые были не обучены. Уже на сегодняшний день погибло больше 100 наших ребят. Вот. Хотелось бы, чтобы быстрее эта война закончилась, и мы жили мирно и сплоченно. Желаю, конечно, чтобы матеря дождали своих живых детей, чтобы все было хорошо. Важким болем прокотилась війна в Афганістані через міста та села України. Рідшують ряди воїнів-інтернаціоналістів, та міцна чоловіча дружба з роками лише зростає. І запах диму солдатської польової кухні повертає мужніх чоловіків в роки юності, щоб згадати бойових побратимів, пом'янути загиблих. І нехай ті трагічні події, що залишили глибокий слід в камені і нашій пам'яті, ніколи не повторяться. А обеліски нагадують, що найбільшою цінністю на землі для кожної нації, кожної людини є мир, спокій, свобода, злагода, життя. Ми оставили там свої душі.